Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani kuchoka kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Arthur Chokoto ndi mzangayu Line Mponda. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti lipeze njira yomwe ithandize kuthana ndi vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto m'dziko muno. Unduna wa zachisamaliro cha anthu wati ukuchilimika pofuna kuonetsetsa kuti ntchito ya mtukula pa khomo ikufikira anthu omwe ali ovutikitsitsa komanso osowa. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Silver Strikers lero ayiveka kukhala akatswiri chikho cha TNM Super League atagonjetsa timu ya Dedza Dynamos ku Lilongwe. Takondwa pokhala nafe ndipo tiyambe ndi nkhani yoti boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti lipeze njira yomwe ithandize kuthana ndi vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto m'dziko muno. Nduna yona za mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola ndomwe anena izi m'dziko la United Arab Emirates komwe apita pamodzi ndi president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kukapeza njira yothanirana ndi vuto lakusowa kwa mafuta m'dziko muno. Mtolankhani wathu Jackson Sichali ali ku Abu Dhabi ndipo wadzandiza mbiri. Kuti chuma cha dziko chiyende bwino chimadalira mafuta a galimoto. Ichi chifukwa chake mtsogoleri wa dziko la Malawi Dr. Lazarus Chakwera ali mdziko lino la United Arab Emirates komwe akuchita zokambirana ndi atsogoleri a dzikoli pomwe dziko la Malawi lingathanirane ndi vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto. Nduna yona mphamvu za magetsi a Ibrahim Matola ati njira yomwe watenga President Dr. Chakwera ithandiza kuthana ndi mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto m'dziko la Malawi. Ndunayi yati Dr. Chakwera akudziwa za mavuto omwe a Malawi akudutsamo kamba kakusowa kwa mafuta a galimoto ndipo izi ndi zomwe zamchititsa kuti abwere m'dziko lino la United Arab Emirates kuti apeze njira yothanirana ndi vutoli. Amatola awonjezeranso kunena kuti kubwera kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi ku dziko lomwe limayenga mafuta ochuluka kwapereka chilimbikitso choti dziko la Malawi lithana ndi vutoli. Pa nkhani yogula mafuta kudzera ku boma ndi boma lizake, iwo ati iyi ndi njira yabwino yomwe ithandize kuti dziko la Malawi lisamagwiritse ntchito ndalama zambiri pogula mafuta a galimoto komanso azifika mwansanga. Tikudziwa Malawi kuti masabata mwezi wathunthu takhala tikuzunzika kugona ma filling station kumadikira mafuta. Izi zapangisa president kuti kuditi sintheko njira yakagulidwe ka mafuta awa. Mafuta takhala tikugula kuchuluka madobadoba pakatipa. Kuchokera kwa munthu amene amawenga mafuta ayo komanso mafuta amene mayiko amene amawenga mafuta ndi dziko ngati lino tabwera kuno ku United Arab Emirates, Qatar, Oman, Bahrain, Saudi Arabia. Nsatchuleso mayiko ena ndi ena koma mu Africa so muli mayiko so ena ndi ena achina Nigeria, achina Angola, achina Niger nawonso amakhala ngati nawonso amawengako mafuta. Koma aina ake amene ali ndi zitsime zoti nawonso Mulungu anangu adalisa woyeza wanayeza kuyika ma deep stick kuti awawa mafuta osazatha mpaka kalekale. Ndiye tabwera kuno tikukambirana nawo kuti tichosepo madobadoba amene akhala ali pakatipa. Ndunayi inatinso boma la Malawi linakambirananso kale ndi dziko la Mozambique pa ntchito yopititsa patsogolo ntchito za magetsi zomwe akuti zithandizanso kwambiri polemba ntchito anthu ochuluka. Kampani ina yabwera pa Baraka paja ya Machina yoti zipanga simenti, kuli kampani ina so kumangochi ya Gafa ya simenti. Makampani amene achulukirapo ndiponso anthu ambiri alembedwapo ntchito chifukwa choti mphamvu ya magesi ndi muitano. Dziko la Malawi limagwiritsa ntchito mafuta okwanira malita 2 miliyoni pa tsiku koma kusowa kwa ndalama za dola ya America zomwe amagwiritsa ntchito pogula mafuta awa kwakhala kusokoneza ntchito yogula mafuta awa ndipo izi zasokoneza ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Jackson Sichali, MBC, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Unduna wa zachisamaliro cha anthu wati ukuchilimika pofuna kuonetsetsa kuti ntchito ya mtukula pa khomo ikufikira anthu omwe ali ovutikitsitsa komanso osowa. Nduna mundu nawo a Jean Sendeza yalankhula izi
itatha kuyendera makomo omwe akupindula ndi ntchitoyi mdera la mfumu yayikulu Mavwere m'boma la Mchinji. Oliver Phiri wadza ndi ripotili. Polankhula atamaliza kuyendera makomo anthu omwe akupindula ndi ntchitoyi, nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha anthu ajentsendeza inati boma likuwunikanso mayina anthu omwe akupindula ndi mtukula pa khomo. Iwo anati akuchita izi pofuna kuti achikulire, aulumali ndi ena omwe akuyenera kupindula azipindula nawo. Programu yo ikuyenda bwino, koma chimene tachipeza china nchonena kuti komati bagwiritsa ntchito njira zina zimene zimathandizira kasankhidwe ka anthu oyenera kukhala pa mtukula pa khomo. Mmodzi mwa anthu omwe akupindula ndi mtukula pa khomo ochokera mmodzi mwa anzingo a Mercy Wilson ati tsopano akukwanitsa kuthandiza ana awo ndi ndalamazi. Ana akale samapita kusukulu, panopa akupita kusukulu nikula volembera makope, sopo, chakudya chikukhala chilipo pano pa khomo. Phungu wa dera la Kunzambwe kwa boma la Mchinji a Agnes Nkusankhoma anati ndi wokhutira ndi momwe anthu a dera lake akupindulira ndi ntchitoyi. Oneka ndithu kuti kupindula chifukwa choti ena anagula mbuzi, ena aulimira, ali mtima dimba, ena kupanga zinthu zosiyanasiyana. Ndi kwa ine ndaona kuti ndi programu yofunikira kwambiri, yothandiza kwambiri kwa anthu amene ali osowa. Boma la Mchinji linayamba kupindula ndi ntchito ya mtukula pa khomo mchaka cha 2006. Olive Phiri, MBC, Mchinji. Maboma 11 omwe amakhala pa chiopsezo kwambiri kamba kakusintha kwa nyengo akuyembekezeka kupindula ndi ntchito ya ndalama zokwana 92.3 billion kwacha yofuna kuchepetsa mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo yotchedwa EBAM project. Ntchitoyi ndi ya zaka zisanu ndi chimodzi. McDonald Chiwayula ali ndi zambiri mripotili. Ntchito yomwe boma la Malawi molumikizana ndi mabungwe omwe si aboma monga la Food and Agriculture Organization FAO yolimbikitsa kudzidalira komanso kuchepetsa mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo ya Ecosystems Based Adaptation for Resilient Watersheds and Communities in Malawi EBAM project yomwe igwirike ndi thandizo la Green Climate Fund FAO komanso boma la Malawi yakhazikisidwa pa msonkhano omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Msonkhanowo unabweretsa pamodzi mabungwe omwe si aboma ndi akuluakulu ochokera nsukulu za ukachenjede za mdziko muno kuti aunguze umo ntchitoyi angayigwirire kuti ipindulire Amalawi. Mlembi wamkulu woona zakayendetsedwe kachuma mu nduna wa zachuma a Ted Stimawina ati ntchitoyi ndiyofunika kwambiri kamba kuti ichepetsa zovuta zogwa kamba kakusintha kwa nyengo. Programu imeneyi ithandiza kupanga build resilience, pakhala maprogramu ozala mitengo komanso kumanga misewu ndi zinthu zosiyanasiyana zimene zoti pakakhala mvula yambiri ya mkuntho zinthu zimene zizipange kuti tisaluze zinthu zambiri. Mkulu wa bungwe la FAO mdziko muno Azichin Chen atsindika za phindu lomwe dziko la Malawi lipeze pogwira ntchitoyi nzaka zisanu ndi chimodzi zikubwerazi. Iwo ati ntchitoyi ithandiza kubwezeretsa zachilengedwe maboma 11 ena mwa iwo ndi Neno, Balaka komanso Thyolo. Acheni ati mabomawa amakumana ndi mavuto osiyanasiyana choncho mpofunika kugwira ntchito yobwezeretsa chilengedwe komanso kuti anthu a mabomawa akhale odzidalira. Ntchitoyi iperekanso mphamvu kwa anthu akumidzi kukhala odzidalira pachuma kamba kuti kudzera mu ntchitoyi anthu okhala m'madera akumidzi apeza thandizo la ndalama zochitira mabizinesi osiyanasiyana monga momwe akufotokozera mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la International Fund for Agriculture Development IFAD a Donald Manda. Ifeyo ngata IFAD tiyesetsa kuti maboma 11 komwe kutapite project imeneyi anthu athe kukhala ndi kuthekera kopeza tingongole komanso kumene angathe kuthandizidwa pa nkhani ya zachuma ncholinga choti akamasamala chilengedwe nkhani ya zachuma isamakhale kutali ndiwo. Malinga ndi unduna wa zachuma, project ya EBAM igwirizana ndi ndondomeko za chitukuko za Malawi 2063 zomwe cholinga chake ndi chitukuko chokhazikika komanso kukhala ndi dziko lodzidalira. Ntchito ya EBAM ndi ya zaka zisanu ndi chimodzi 2024 mpaka 2030 ndipo igwirika ndi ndalama zokwana madola 53.22 miliyoni a dziko la America zomwe pafupifupi 92.3 biliyoni kwacha. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe.
nduna ya zachitetezo a Harry Mkandawire yayamikira nthambi ya maphunziro a asilikali ya Malawi Defence Force Command and Staff College polimbikitsa maphunziro a asilikali. Mkandawire ati ndondomeko ya maphunziro a asilikali ndi ofunika popititsa patsogolo chitetezo mdziko muno. Iwo amayankhula izi kusalima pamwambo opereka ma certificate kwa asilikali omwe atsiriza maphunziro a Senior Command and Staff Course. Mtolankhani wathu Gracious Banda wadza ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Maphunzirowa omwe akuyembekezeka kupititsa patsogolo upangiri wa asilikali ayika maziko pa utsogoleri, ntchito za mayendedwe komanso upangiri wa uthenga. Maofisala 32 ndi omwe amaliza maphunzirowa ndipo 17 ndi asilikali aku Malawi pamene asilikali 15 ndi ochoka ku maiko osiyanasiyana mu Africa. Nduna yona zachitetezo a Harry Mkandawire yapempha maofisala omwe amaliza maphunzirowa kuti agwiritse ntchito luso komanso upangiri omwe apeza kudzera maphunzirowa popititsa patsogolo kagwiridwe ntchito ka asilikali. Masoja athu ali disciplined kwambiri, imaphunzitsa kuti usogoleri wa muame umayenda bwanji. Kukhala ndi ame ya mphamvu si mafigures iyayi kuti iyayi tichite recruit masoja ambirimbiri iyayi, koma kukhala ndi ame yoti ili ndi discipline ya mphamvu monga zomwe mwaona lero. Mkulu wa Malawi Defence Force Apo Valentino Phiri wati kuphatikiza asilikali a maiko ena mu ndondomeko ya maphunziroyi ndi kofunika popititsa patsogolo ubale wa dziko lino ndi maiko ena. Aphiri ati maphunzirowa akuyembekezeka kukhudza maiko ambiri mtsogolomo. Tikukula anthu awa ndi chiyambi cha utsogoleri waukulu kuno ku Malawi Defence Force. Chimodzimodzinso amene abwera kudzapanga nawo nafe programu iyi zikusonyeza kukula kwa ubale wathu. Ndiye mungathe kuona kufunika kwa tsiku la lero komanso programu imene anyamata athuwa ndi atsikana athu amapanga. Sukulu ya Malawi Defence Force Command and Staff ndiyo yamba kupereka maphunziro apamwamba a asilikali mdziko muno, ndipo ikuyembekezeka kutsekula maphunziro osiyanasiyana ngati njira imodzi yopititsa patsogolo chitetezo cha dziko lino. Nkhanizi zikufikani kuchoka kuno ku MBC. Tateni tionenso mitu yake. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti lipeze njira yomwe ithandize kuthana ndi vuto lakusowa kwa mafuta galimoto mdziko muno. Unduna ona za chisamaliro cha anthu wati ukuchilimika pofuna kuonetsetsa kuti ntchito ya mtukula pa khomo ikufikira anthu omwe ali ovutikitsitsa komanso osowa. Mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers lero ayiveka kukhala akatswiri chikho cha TNM Super League itagonjetsa timu ya Dedza Dynamos ku Lilongwe. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster. With a taste kids love, but remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies.
takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Tipitizeni nkhani yoti anthu osachepera 30 achira matenda a mtima atawachita operation pa msana kwa ulere. Tili ndi ripoti lapadera lomwe akutipatsira ndi Mrs. Amawa. Munakhalapo pa ndandanda odikirira zinthu kapena ndandanda odikirira thandizo la kuchipatala, thandizo loti lingakuthandizeni kuti moyo wanu upite patsogolo kapena uthe. Imakhala nthawi yowawa, nthawi ya maganizo komanso ya chiyembekezo chochepa. Umenewu wakhala moyo wa mayi Gladys Nyape kuyambira mchaka cha 2015 pamene anapeza ndi vuto la nthenda ya mtima. Mtima wanu ukutupa komanso magazi sakupisana bwinobwino m'mitsempha bwinobwino, angoyima pamodzi ngani mukupezeka kuti mukutani kubanika komanso vavu yanu inatani inabowoka. Moyo wa mayi Gladys unasintha pamene anapezeka ndi matenda a mtima. Matendawa amakhudza mtima ndi misempha ya m'magazi yomwe imayambitsa kupweteketsa pachifuwa, kufowoka, miyendo, kuchita zanzi, kupuma movutikira, kugunda kwa mtima, chizungulire ndi kutopa. Ngati munthu salandira thandizo, zoterezi zimayambitsa matenda a mtima kapena kufa ziwalo, stroke, ndipo pamapeto pake munthu amatha kufa kumene. Malinga ndi bungwe la World Health Organization limanena kuti anthu oposa 4 mwa 5 amafa chifukwa cha matenda a mtima ndi kufa ziwalo, ndipo gawo limodzi mwa magawo 3 a imfa zimenezi zimachitika kwa anthu osakwana zaka 70. Bungwe la WHO limasonyezanso kuti matenda a mtima ndi omwe amayambisa imfa zochuluka pa dziko lonse lapansi. Anthu pafupifupi 17 miliyoni chaka chilichonse amafa ndi matendawa. Mkupita kwa nthawi, matenda a Gladys anakula kwambiri moti amalephera kugwira ntchito zake za tsiku ndi tsiku. Iye ankadziwa kuti akufunika thandizo ndipo ankafunika thandizo lomwansanga. Anayesa mankhwala ndi thandizo losiyanasiyana koma sizinathandize, ndipo pambuyo pake anakalandira thandizo ku chipatala cha Queen Elizabeth Central mu mzinda wa Blantyre, ndipo kumeneko anawawuza kuti akuyenera kupita ku India kuti akawachite operation ya mtima. Ankafunika ndalama za nkhaninkhani kuti akafike ku India zomwe sanakwanitse kuzipeza. Pamene ankavutika kuti apeze ndalama za ulendo opita ku India, thandizo linapezeka kudzera mu mgwirizano wa chipatala cha Blantyre Adventist ndi unduna za umoyo komanso gulu la madotolo a ku India pansi pa bungwe la Heart for Mission International. Iwo anabwera mdziko muno kuzapereka maopereshoni a mtima mwaulere, ndipo Gladys anali ndi mwayi kukhala mmodzi mwa omwe anachitidwa opereshoni iyi. Tsiku la opereshoni linafika ndipo Gladys anali wamantha komanso chiyembekezo pa nthawi yomweyo. Iye analowetsedwa mchipinda chochitira maopereshoni ndipo kwa maola 3 motsogozedwa ndi akatswiri odziwa bwino za matenda a mtima anagwira ntchito mwakhama kuti akonze mtima wake, ndipo opereshoniyo inayenda bwino. Kumayambiriro kwenikweni nali wamantha kwambiri. Anthu ena akumafotokoza kuti operation yake ndiyoopsa, ukapita sungabwerereso, koma ine nangoyima pa Mulungu wanga okhala kumwamba basi. Operationiyo inasintha kwambiri moyo wa Gladys pokhala ndi moyo wa thanzi labwino komanso kuchita zinthu zake za tsiku ndi tsiku popanda kudwala komanso kudandaula za mtima. Ndikutha kuyenda kakupita kumsika kubwerako, kakupita kuchalichi kubwera, koma pa nthawi imeneyo sinimatha kuchoka pano kafika ku mtunda wautali ngati umenewo. Mchemwali wake wa Gladys yemwe anali omuyang'anira wati ndi okondwa kuti mchemwali wake tsopano ali bwino. Ine ndaona zawa ndaluthandizo lomphanga ndipo ndikumva kukoma kwambiri, ndamva kukoma kwambiri fuka ntchito imene ndakhala ndikugwira kwa zaka zochuluka
ndikuona panoponso ineso ndikuthaso kupanganso zinthu zanga apa banja langa khaso kuntchitoso panoponso ndambaso kupita bwinobwino khaso mabhizinesi anga ndina ndikuthaso kupanga koma nthawi imeneyo kutheka kwina konse ndinalibe. Patrick Kwiwa wa zaka 16 wa ku Balaka ndi Dorothy Botha wa zaka 20 ochokera mboma la Nkhata Bay nawo ali ndi nkhani yofanana ndi ya Gladys, pomwe awiriwa nawonso anawachita operation ngati yomweyi ndipo tsopano ali bwino akuimba lukoma. Chimabwereka ni mtima mwana upanga operation pano mtima yanasa kubwereka chicho sina sinta tulanga lili bwinobwino lamphamvu skulu ninayambiraso kuyambira chaka chatha pomwe anakhazikitsa makampu othandiza anthu amatenda mtima. Maoperation 56 achitika ndipo 32 mwa iwo ndi maoperation otsegula mtima, ndipo mmodzi mwa adokotala a operation ya mtima Dr. Arega Fekadu Leta ati maoperation onse omwe achitika ayenda bwino ndipo palibe ndi munthu mmodzi yemwe wapezeka ndi vuto angakhale kumwalira kumene. Kuchita bwino kumeneku nkofunika kwambiri mu mbiri ya ntchito ya chipatala ya mdziko muno, ndipo kupereka chiyembekezo kwa anthu miyandamiyanda amene akudwala matenda mtima mdziko muno komanso mchigawo chakumwera kwa chipululu cha Africa. Mkulu wa chipatala cha Blantyre Adventist Akible Kasinja ati chipatala chawo chili ndi mapulani omanga nyumba zokhazikika makamaka yochitira maoperation ya mtima. Tinaona kunongono tipange plani fo kuti chinthucho chikhazikike akabwera pano osati abwererenso tikonzeretu zinthuzo. Ndiye pakali pano tikusonkhanisa zinthu equipment ndiziti half ilipo. Kubwera kwa misasa ya maoperation otsegula mtima pa chipatala cha Blantyre Adventist kwathandiza dziko lino kuti lipulumutse ndalama za nkhaninkhani potumiza anthu ku mayiko akunja. Adrian Tikumbe ndi mneneri wa munduna wa zaumoyo. Tikudziwa kuti ngati tipitirize kukhala ndi ukadaulo omathandiza odwala kunkuno kwathu ndiye kuti tichepetsa nthawi imene anthu amakhala ali pamndandanda pamzere kudikirira kuti apite kunja. Ndiye ena akakhala kuti tikutha kumathandiza ngakhale zili zipatala za private kunkuno ndiye kuti ifenso titha kumatumiza odwala ngati amenewa momwe apite ku India atha kupita ku chipatala cha kunkuno. Kutheka kwa maoperation ya mtima kuno ku chipatala cha Blantyre Adventist Hospital kwapereka mwayi kwa anthu ochuluka amene akhala akuvutika ndi matenda a mtima osati ku dziko la Malawi lokha lino komanso kwa anthu ochuluka amene akuvutika ndi matenda a mtima osiyanasiyana mchigawo chachikulu cha Africa. Mercy Zamawa, MBC News, Blantyre. Bank ya National NBM yakhazikitsa thumba la ndalama zokwana 270 million kwacha zomwe azithandizira ophunzira omwe ndi ovutika komanso omwe akuchita bwino kwambiri msukulu zisanu ndi ziwiri za ukachenjede za mdziko muno. Payankhula pamwambo okhazikitsa thumba ku sukulu ya za ukachenjede ya University of Malawi UNIMA ku Zomba, mkulu wa bank ya NBM Harold Gia ati banki yawo ndiyodzipereka pothandiza ophunzira ovutika ngati njira imodzi yowathandizira pa maphunziro awo. Ndipo polankhula m'malo mwa sukulu zonse wachiwiri kwa wachiwiri wa sukulu ya za ukachenjede ya Luana Agnes Mwangwera ayamika banki ponena kuti thandizolo lithandiza kuti ophunzira adzilimbikira kwambiri pa maphunziro awo. Sukulu za ukachenjede zomwe zipindule kudzera ku ndondomekoyi ndi za UNIMA, Nubas, Kuhes, Mzuni, Luana, Mast ndi Kunima. Takazikisa ndondomeko yothandiza ana ophunzira ma university okwana 70 pachaka ndi ndalama yokwana 270 million pachaka. Ana amene wanda amene akukhonza bwino kwambiri ndi ena amene akuchepekedwa. Chimene tikufuna ndi kuti tathandiza ana amenewa kuti achite bwino pa maphunziro awo kuti kutsogoloko ana amenewa ndi amene azathe kutukula Malawi. Lero lo program imene tikuchita announce ndiyo kuti tizithandiza fees, accommodation ndi zina zonse zofunika pa moyo wawo. Kupatula pamenepo aliyense timpatsa laptop yoti adzigwirira ntchito, aliyense timaonetseranso kuti timpezere timati coach kuti asule apitirize ukadaulo wawo wopanga maphunziro awo kuti iwo akamaona tsogolo aziona kuti tsogolo awo likuyenda bwanji. Izi zikusonyeza kuti anyamata amenewa azikhala ndi mpata osakhalanso ndi nkhawa ya kuti fees ichokera kuti kapena chakudya achipeza bwanji, koma
azingokhala ndi nthawi yoyika maganizo awo pa maphunziro awo ndi kupitiriza kuchita bwino. Komanso a National Bank anena kuti azipereka mphoto yapadera kwa achinyamata amene azikhoza kwambiri mklasi mwawo. Munkhani za masewero, timu ya Silver Strikers ndi yomwe yapambana ukatswiri wa chaka chino wa TNM Super League. Timu ya Silver Strikers yomwenso imadziwika kuti Mabankers yatenga ukatswiriwu lero ku Lilongwe itagonjetsa timu ya Dedza Dynamos ndi zigoli 5-2 ndipo yalandira chikho pa bwalo la Silver ku Lilongwe. Silver ilandira ndalama zokwana 100 million kwacha pokhala akatswiri a mpikisanowu. Matimu a Fomo komanso Bangwe All Stars atuluka mu mpikisano wa TNM Super League ndipo atsatira timu ya Baka City yomwe inali yoyamba kutuluka. Fomo yalepherana ndi timu ya Karonga pomwe Bangwe yagonja ku timu ya Crack. Timu ya Fomo yatsiriza ndi ma points 29 omwe ndi chimodzi ndi timu ya Chitipa komanso asiyana zigoli. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Boma lati ndilodzipereka poonetsetsa kuti lipeze njira yomwe ithandize kuthana ndi vuto lakusowa kwa mafuta galimoto mdziko muno. Unduna ona za chisamaliro cha anthu wati ukuchilimika pofuna kuonetsetsa kuti ntchito ya mtukula pa khomo ikufikira anthu omwe ali ovutikitsitsa komanso osowa. Munkhani za masewero, timu ya Silver Strikers lero aiveka kukhala akatswiri a chikho cha TNM Super League itagonjetsa timu ya Dedza Dynamos ku Lilongwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Arthur Chokoto ndi nzangayu Linle Mponda. Mwakoma nonse.